Min ko Mariama Diallo, geɗal Hajja Madina Marega, e El Hadj Youssouf Diallo. Min ko mo mi dingiray. Ko goonga tigi mi heɓidano e muuseendiiji ka gite. Kono ɓaawo ɗum mi yawno Sierra Leone, mi waɗi opération. Ɓay mi waɗi on opération, mi arti, ɓe jonnuno lan ton lunette je. Ko ɗum hari mi wattotono, ko ɗen lunette je ɗon wallayno lan mi yi'a. Mais hari ko ko ɓadii kon mi yi'ata, naa ko woɗɗitii lan. Ko non mi janngiri haa mi yewti sixième année. Ko ko mi yewti sixième année ɗon, gite ɗen fuɗɗi niɓɓitugol seeɗa, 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 haa ɗe niɓɓiti furay. Ñalaande, ko ñalaande nden mi hejjitata, han ñande mi yewti ko habbaa ton. Ɗum hari ko jumaare wonno. Hari juma juulaama. Meɗen jooɗi ka salon, meɗen ndaara ɗon télé. Après, nde wootere tun mi yi'i gite ɗen niɓɓiti. Après, koto an inni lan wo, hendaninɗaa télécommande on. Mi immi, mi dari. Yo mi hiw télécommande on, mi waawaali. Min, koto, mi alaa hiwde. Koto an inni, honɗun? Min, mi alaa hiwde de. O inni, a fijay woni? Min, o'o. Mi essayi seppugol seeɗa. Mi tawi ɗun ɗon alaa gasugol, ɓay mi sutaaki yeeso. Min, a tigi tigi on, mi alaa hiwgol, nani koto. O inni, awa. Ɓe kamɓe tigi ɓe immi, ɓe ƴetti commande on. Ɓaawo ko gite ɗen niɓɓiti kon, ko onsay ɓe lanndi, soono kala ɓe lanndoo yimɓe ɓen fii lekki. Parce que hari fow no miijino, no tijji, haray mi waaway hiwugol si mi heɓii lekki. Ɗon men ɗaɓɓi ɗon ko men nani lekki no woodi woo, men yaha men ndaara. Kono hari alaa jaɓugol. Lekki ko men waɗi woo alaa jaɓugol. Ko non wonira men humpiti école no woodi ko bumɓe ɓen waawata janngugol, ɓe huutora. Non ko kaawiraaɓe an goo no ɗoo inneteeɓe Kennda Jallo, hari ɓe hoɗidi e debbo goo jannayɗo nun ka école ton. Ko sabu ɓen ɗon mi heɓi yawgol ka école ton, mi ekkitii ɗii binɗi ɗoo, binɗi ɗin ko braille innetee. Mi janngi ɗin ɗon hitaande, hitaande hikkitiinde nden ɗon mi fuɗɗiti examen d'entrée en septième on, ɓay ko sixième hari mi hattunoo, fewndo ko mi yiyata. Mi heɓi examen on, mi ari non Kofi Annan, ko collège. Ila collège on haa mi gayni janngugol université, ko Kofi Annan mi janngi. Ɗii binɗi an ɗoo braille, ko ɗum mi huutorta, mi jannga. Donc, si mi naati ka classe, haray ɗon ko ɓe wallito lan seeɗa, woɓɓe diktana lan ko winndi kon ko tableau, mi winnda ka papier an. Maa si gaynaama, ɓe luɓa lan kayeeji maɓɓe ɗi mi arda e mun ko suudu. Ɓe ka suudu ga wallitoo lan, ɓe diktana lan mi winnda, ko non mi janngiri haa yewti e université on. Tigi tigi on ko waɗi haa mi suɓii ngol waɗugol winnda haala ɗoo, ko ɓay mi tawiino hari ko ɗun ɗon mi waawata waɗugol ko hoyani lan. Piiji bus no wonnoo ton ko janngetee, mais ɓay haray ko maths on, maths on le siinji bus no ton, haray mi waawataa hiwugol, mi waawataa continuigol e ɗun ɗon. Ɗon mi suɓii waɗugol winnda haala on. On ko waɗi haa mi waɗi on émission ɗon, ɓay mi miijitike, mi tawi e nder ko mi suivata ɗoo télévision ji ɗi, maa ko mi jentotoo radio, haray ka teleeji, mi tawi émission alaa ko jonnata jukkuɓe ɓen haala fii no ɓe yewtira fii maɓɓe. Ko ɗun ɗon waɗi haa mi fuɗɗi waɗugol oo émission ɗoo, fii min kadi yo mi waaw jonnugol jukkuɓe ɓen haala, ɓe woola fii maɓɓe, fii golleeji ko ɓe jokki. Ɗun ɗon waawata wallugol ɓeya hedditiiɓe, wonuɓe ɓe alaa gollugol, jooɗiiɓe ka laawi no ñaagoo fii yo ɓe accutu. Ɓe annda ɗun ɗon naa golle moƴƴe. Mi waɗay recherche ko internet e hoore huunde ko mi faalaa kon yewtudugol e jukkuduɗo. Mi ɗaɓɓita ɗun ɗon, mi ɗaɓɓita kadi jukkuɗo waawayɗo jaabagol lan on nden huunde nde mi faalaa ɗon. Après, mi nodda on jukkuɗo ɗon, mi programme, waɗa programme on. Fii min yo mi yaw ɓay fewndo ɗoo nin ko min yahata, ko ɓe woni ton, naa kamɓe arata. Min yahata. Ɓay lan jogii équipe, men fow men immoto, men yaha ton. Men tourna émission on, men feƴƴina mo ka télé. Fii wallugol ɓeya hedditiiɓe kadi, yo ɓe anndu fii goɗɗo no jukki, ɗun jonnataama feere yaa jooɗo e laawi e ñaagagol. Bienvenue dans votre émission L'univers des handicapés, qui s'intéresse à la vie et aux activités des personnes handicapées. Wa telema ka ɗaɓɓo golle. Mi immotono ɗo, mi yaha e radioji bus ɗo ma teleji, mi yehi no mi déposi dossierji am. Mi yehi mi déposi, ɓe jonnataa lan feere no men yewtira, ɓe annda si lan waawi waɗugol goɗɗum e si mi waawaa. E si tawi ko honɗum addimmi ton, ɓe alaa ndaarugol non. Kamɓe ɓe innay tun, "A, oɗo ko jukkuɗo mo ari ñaagagol." Donc ɓe inna, "A, jooni men nodditete, fewndo ɗoo nii men alaa e place. Men nodditoyte si Alla jaɓi." Ɓe nodditata. Haray min kadi lan faalaa heɓugol dewgal okkayngal lan ɓiɓɓe barkinɓe, waawayɓe tammbitagol lan fii yeeso. Tawi ko ɗum Alla newni. Kono ɓayɗa anndi ko mi jukkuɗo, mi waawataa innugol tun goɗɗo hii nde wootere. Ko bee ndaara taw si on tigi ko hiɗuɗo lan fii no hiɗimmi, maa si tawi ko fii ko mi jukki kon o woni huutorde. Fii goɗɗo no jukki, ɗum waɗataa haa wona aadenjo mo waawaa waɗugol hay huunde e nder aduna mum on. Donc, ko ɓe wallu ɓe, ɓe ɓannita ɓe, fii kamɓe kadi yo ɓe waaw waɗugol goɗɗum ko ɓe nafitora janngo.